Тыалым улуйан, артыктар боругуйан, суолу иһи санардан сыралаһа сырсарбар Аллаһатын атын абырырым аттаҕым. Саха аймахха сэтинньи ый Байанай ыйынан биллэр. Былыр булдунан эбинэн баай хара тыаттан аһаан-таҥнан иитиллэн олорбут өбүгэлэрбит үгэстэрэ, үөрэхтэрэ баай барыылаах Байанайы кытта тиксиһиннэрэр. Бүгүн биһиги биэриибит ол сиэри-туому тутуһар булдунан дьарыктанар дьоҥҥо ананар. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии бүппүтүн кэннэ аҕыйах сыл ааһан, холхуостар, сопхуостар саҥаттан тэриллэн, элбэх ыччаты сүөһү иитиитигэр, хонуу араас үлэлэригэр тэрийэн үлэлэппиттэрэ. Билиҥҥигэ тэҥнээтэххэ элбэх дьэ кырдьык сыһыы ахсын сыспай сиэллээх, хотон муҥунан хороҕор муостаах иирдилэрэ. Сааскы ыһыы, сайыҥҥы хомуур хара тыа саҕатыттан саҕалаан уу кытыытыгар дылы баһар элбэх оту оттооһун. Саха сирин тыатыгар ыччат олоҕо күөстүү оргуйбута. Колхоз, совхоз бүппэт үлэтигэр эдэр ыччат төһүү күүс буолбута. Дьэ бу манна барытыгар биһиги бүгүн кэпсиир геройбут Петр Гермогенович Христофоров туруу үлэһит, кыайыгас, үлэҕэ сыстаҕас буолан, оччолорго этиллэринии ударнай фронт тутаах байыһа буолбута. Өр сылларга сүөһүнү иитиигэ курдук түбүктээх салааны салайан, сулҕаччылар дуо дэтэр үлэни тэрийсибит киһинэн Сулҕаччы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Дария Константиновна Чудинова буолар. Бу сылларга үлэҕэ элбэх ситиһиилээх сулҕаччылар араас техника, транспорт фондатын, куоталаһыы кыайыылаахтарын туоһулуур вымпеллары, знамялары ылбыттара да туоһулуур. Дария Константиновна ол үлэлээбит сылларын сылаас тылынан ахтар. Петр Гермогенович Христофоров эдэр сааһыттан тыа хаһаайыстыбатын бары салаатыгар үлэлээбитэ. Мин оскуола кэнниттэн ыанньыксыттыырбар бастаан сылгыһыт, сүөһү көрөөччү, онтон саҥа төрөөбүт ньирэйдэри ылан төлөһүтүүгэ күүскэ үлэлээбитэ. Ыччат сүөһүнү төрүөҕүттэн 18, 20 ый көрөн баран государствоҕа туттарыллара. Манна биир төбө ортотунан 360, 380 киилэ буолар. Саамай бастыҥа 400, 410 киилэҕэ тиийэр этилэр. Петр Гермогенович улахан булчут, бөрөһүт этэ. Кини уоппускатын ылан бултуура. Бөрө элбээбит сылыгар сопхуос салалтата үлэтиттэн босхолоон, адьырҕа кыыллары сонордоон бултуурга сорудахтыыра. Сыралаах үлэҕэ сылдьыбыта. Көмүс көлөһүнүнэн Сулҕаччы отделениетын үлэтин, государствоттан аахсар харчытын хаҥатыыга улахан кылаатын киллэрбитэ. Петр Гермогенович улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыга этэ. Кэргэнэ Александра Гаврильевна туҥуй бургунастары тутан ынах оҥорор сыралаах үлэҕэ үлэлээбитэ. Кинилэр 11 оҕону төрөтөн атахтарыгар туруорбуттара. Оҕолор бары кыра эрдэхтэриттэн төрөппүттэрин кытта бииргэ көмөлөһөн, үлэ албастарыгар үөрэнэн, уолаттар булт абылаҥар ылларан улааппыттара. Петр Гермогенович ыччат сүөһүнү төлөһүтүүгэ Семен Иннокентьевич Константиновтыын үрдүк көрдөрүүнү ситиһэн таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Биир төбө сууккаҕа биллиитэ 800 грамм, биир киилэ буолар үрдүк көрдөрүүтүн сыралаах үлэнэн ситиспиттэрэ. Бу маннык бэриниилээх, туруу үлэһит дьон Петр Гермогенович Христофоров, Семен Иннокентьевич Константинов, Павел Николаевич Павлов, Иосиф Дмитриевич Стручков субан сүөһүгэ ыанньык фермаҕа Михаил Иннокентьевич Кутуков, Елена Григорьевна Рязанская, Мария Ивановна Максимова, Александра Гаврильевна Христофорова, Гликерия Евстафьевна Кириллина, Брызгалова Тамара Ивановна, Анна Дмитриевна Наумова, Марфа Афанасьевна Аржакова курдук бастыҥ үлэһит дьон баар буолан, Сулҕаччы отделениета икки пятилеткаҕа субуруччу бүтүн Союзка бастаан Кыһыл Знамянан бэлиэтэммитэ. Бүтүн норуот хаһаайыстыбатын бастыҥнарын оройуоннааҕы слета аһыллар. Слет кыттыылаахтарыгар итии-истиҥ эҕэрдэ диэн эҕэрдэ төбөлөөх Коммунизм тутуута оройуон хаһыатыгар «Бөрөһүт чулуута, сүөсүһүт бастыҥа» диэн төбөлөөх хаартыскалаах корреспондент Илья Жирков суруйуута баар. Ааспыт юбилейдардаах сылтан Сулҕаччы отделениетын рабочайа Петр Гермогенович Христофоров туһунан элбэхтик бэчээккэ, радиоҕа сырдатылынна. Биллэн турар, киһи үчүгэй өттүн суруйуу автортан буолбакка, хаһыат матырыйаалын геройуттан тутулуктаах. Петр Гермогенович үчүгэй үлэһит, бастыҥ бөрөһүт буоларыгар эдэриттэн элбэх этабы барбыта. Ону барытын кэпсиир кыаллыбат. Былырыын оройуон уһук нэһилиэгэр уонунан бөрөлөр мустаннар бөдөҥ ороскуоту таһаарбыттара. Маны барытын сыаналаан, үөрэтэн Петр Гермогенович хайаатар даҕаны адьырҕалары суох оҥорорго соругу туруоруммута. Ол курдук булчуттар биригээдэлэрин салайан кыһыҥҥы ыйдарга уонтан тахса адьырҕаны суох оҥорбуттара. Ити сиэмэх кыыллар быйыл эмиэ күөрэйдилэр. Кинилэр сылгыны сиир эрэ буолбатахтар, кыдьыктара батарбакка туһата суох охтороллор. Бу кыракый отделениеҕа улахан ороскуот. Петр Гермогеновичтаах эмиэ тэринэн, ырааҕынан-чугаһынан чугнууллар, кинилэр биэс бөрөнү кыдыйдылар. Билигин хаар халыҥаата, онон бултаһарга табыгастаах. Итини учуоттааннар Христофоровтаах сааскы ыйдарга сиэмэх кыыллары имири эһэргэ бары кыаллары оҥороллор. Чысхан тыалы мулуйан артыктар борогуйан суолу киһи санардан сыралаһа сырсарбар Аллаһатын атын Биһиги бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Төннөн Бүөтүр төрдүн, ууһун, уолаттара тугу кэпсииллэрин билсиэҕиҥ, аҕаларын туйаан хатаран баай байанай таҥаралаах хара тыа сорсуннаах сонордьуттара Гаврил Петрович уонна Герман Петрович Христофоровтар сэргэх сэһэннэрин, соһо сылдьар сонуннарын истиэҕиҥ. Ол иннинэ бэйэлэрэ билиниэхтэрэ, кэпсэниэхтэрэ суоҕа диэн ыалдьыттарбытын билиһиннэрэбит. Гаврил Петрович улуус республика бастыҥ булчута бөрөһүттэртэн биирдэстэрэ, сыспай сиэллээҕи иитэр түөрт түөрэм туйахтаах мэҥэ көлөлөөх булчут, сылгыһыт, бырааттарыгар, балыстарыгар бигэ тирэх, күүс-көмө. Герман Петрович улуус республика аҕа уолунаан күрэхтэ хас да төгүллээх кыайыылаахтара, аҕалар хамсааһыннарын көхтөөх кыттааччыта уонна көҕүлээччитэ, 2016 сыллаахха дьиэ кэргэн бигэ туругун бөҕөргөтүү, аҕа оруолун үрдэтии иһин мэтээл хаһаайына. Амма улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин Саха Республикатын гражданскай общество сайдыытын министиэристибэтин бочуотунай грамоталарынан бэлиэтэммитэ. Эрэс Сулҕаччытааҕы учаастагын маастара. Будулуйар тымныыга атын туйаҕы чубурхаан бүтүннүү кырыа буолан баран иһэрин хаста даҕаны көрбүтүм. Бу сырыыга биир сырыыга чаанньык диэн атыгар бөрө ындыылаах этэ. Тымныыны, куйааһы тулуйар, тугу да ылсан үлэлээтэҕинэ ситиһиилэнэр, кыайыгас, кыһамньылаах үлэһит диэн сыаналыыллар этэ. Ону эһигиттэн итаары гынабын миинэр мигэттэн, ат көлөттөн саҕалыаҕым. Биһиги аҕаларбыт саҥа хоноҕоһу айааһаан, ат гына оҥороллоругар хаас, сылгы хааччаҕар илдьэ бараллар этэ барта. Эһиги хас сааскытыттан онно ыһыстыбыккытый, онтон тыаҕа сылдьарга, акка ыһыстарга аҕаҕар эһигини хайдах уһуйбутай диэн ыйытыкта. Кэпсэтиибит аһаҕалыам. Үтүө күнүнэ Бөлөһүт Бүөтүр улахан уола буолабын. 82 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн булчутунан хаҕалаабытым. Аҕам как раз Бөлөһүт Бүөтүр сүөһүгэ көһөн бөрөлөөбөт буолбутугар кини оннугар мин бөрөһүт буолан Ол сыл тоҕус бөрөнү ылбыппыт. Хоморсунтан Тэринтэй Өһөдүөт диэн киһи саас абаҕанан Соморсунунан сылдьан бултаһар. Икки бөрөнү онно ылбыппыт абаҕа өттүгэр сылдьаллар. Сэттэни бэтэрээт бэйэбит бу Хатьягэбэс территориятыгар. Уонна тугу улахан кэпсиэхпин элбэҕи кэпсиирим туох диэххэ сөбүй. Элбэх аҥарбаппын, оҥорорун оҥоробут. Оттон ити сылгы игин өттүгэр этэр буоллахха, урут кыра оҕо эрдэхпититтэн оскуола киириэхпит инниттэн аты көлүйэргэ, сыгынньахтыырга үөрэттээри аҕабыт. Окко киирээһин диэн оттон алдьархай окко звеноҕа крабка, крабкист аатыран Көлөлө. Аа, көлө звенота диэн онно сылдьыбыппыт буолла. Онно ол ат крабкатын ураҕаһын кыайан көтөхпөт дьоннор үһүс кылааска ылла. Сидиэнньэтигэр тахсан олорбокко ат сидиэнньэтиттэн тутуһан, крабка сидиэнньэтиттэн тутуһан эрэ сылдьаан, уһун күнү быһа. Ити курдук уһун күнү быһа оннук оттоон-мастаан син күүс-көмө буола. Ити соноҕос диэн соноҕос айааһыныгар оттон уолаттар бары кыгыһыт дьон оҕолоро ити адьалкалары кытта основном Киристэпиэрэптэр бары ырыаллата уолаттар буоламмыт чараҥҥа сааскы каникулга дьолох оноҕостору былдьаһа-былдьаһа онно үчүгэйдэрин талаллар ыраазы улахан убайдар онно эрээтинэн кыраларга туох түһэн иһэр ону чараҥҥа ыраазы көлүйэн баран араҥас аты диги тутан дьэ ханнык оноҕос ханна тиийэн төннүбүтүн дьэ бастыыр күрэх онно буолбут Ити биирдэ өйдүүрбүт буола ким араҥас дьүһүннээх кулаан диэн ол турар диэми мөттөх оҕус көрдөххө этэ мөттөх диэммин бастаан биирэ буолбуттара ким этэ золотой түөрт мастаах күрүөнү таамы көрдөхпүнэ үөһэнэн табый сылдьар уолу көрүм ээ ох мин бааппын диэн сразу куттанан ол кулааны хаамы туол саас кулаан быспыта хаамы рекорду кинен дьаппыт. Тон кулга эдиттэппит атаҕын кулуппа тахсан түһэр курдук. То күүскэ бастакы барыылары ахсым айаҥҥа хайаннар быстан хаалаллар оноҕосто бараҕаттар. Баран баран бэйэлэрэ сиэтиллэн кэлэр түгэн элбэх буолар да. Сыахха бу уругаһы буола алдьанар. Тон ол Бодьос Уйбааҥҥа эһээбитигэр чугас буол. Сыарханы кытта ат сэбин дьиккинин бэриэттэнэр. Туол специально оноҕос айааһырга диэн доруобай сүллүгэстэринэн оҥоһуллубут ураҕастар. Онон айаҥҥа мээнэ туттубаттар этэ. Төгүдьүөтэн тылы киһи аҥардас уол да мастары соһоруттан кыргыбыстыа курдук этэ. Ол курдук оннуттан туппутунан аас көлүү окко дылыттан ыһыахтаан баран дьэ ол оноҕостор окко бараллар этэ. Ыһыахха дьэ манна алааска Арамаа алааһа дьэ сүүрдүү ким олоҕоһо дьэ төһө тэбэрэ дьэ. Дьэ биир кэмҥэ үс олоҕот көрө тута сылдьыбыппыт дьэ. Дьоно үс үс убай бырааттылар киирэн барантан кулаан кэлбитэ финишка. Аама мөттөх киһитэ даҕаны. Бастаан турар даҕаны. Ну то аҕабыт хайыыр этэ акка Һылгыга сыһыаран диэнтэн Үрдээхтик соһуйар этэ. Бас быанан ыытан баран иһиирэн ыҥыран саахарынан кэмпиэтинэн албынна. Оноҕосторуттан илиигэ түгэни үөрэтэ. Оттон араас характердаах майгылаах ылгылар бааллар. Өйдөөн хаалбытым золотой диэн дэ иҥиирдээх ылгыт этэ. Ону өйдүүбүт бу ыҥыыр кэннигэр тутуһан таах кып-кыһыл була хаан оҥолуур дылы Хоруйан тураайга баран иһэн айааһа кыпчыйан иһэр диэбит. Алааска киирэн дьэ түөрт атах түһэн истэ өссө кыпчыйан оннук көрбөт. Оноҕостору дьэ сырдыран ырбаларын быһан. Постоянно илиигин атаххын постоянно тута сылдьар буолуҥ. Марахаттар түргэнник хайахтын киһи диир. Оноҕос айааһын кырдьык оччолорго биһиэхэ туох этэ дии. Муода муода курдук буолар. Муода улахан дьарык этэ дии. Биһи аҕам даҕаны онно иһин кыдьыктаах оҕонньор тахаммыт бастаан талбыппыт ээ. Золотую установка хаайбыппыт көтөр тахам араабыта. Онтон ээ дьэ биир тураҕас турар этэ, ону хаайбыппыт омук диэн ону таламмыт айаһаабыппыт онтон кэнники үҥсүрэр этэ золотой горы кристэпиэрэттэр өлбүттэр этэ көрө ап ап курдук эйиэнэ ынах курдук. Куоталаһыылаах буолар этэ. Итиниэни үһүө ба сааскы каникулы сааһы кэтэһии кэтэһии. Амур диэн оттон сүүрүк иин буола буолбута уоттага ниге. Золотой курдук быччыннаах оҕус курдук. Онну көрүлэ кайтабаккаттан бараахтаабыта дии өбүгэлэргэ. Ити эргэ бэскэ тиийэн баран кэнники туохтар ити хотуттан кэлбит ким Игорь диэн киһи. Аа, Игорь. Аа, хайаан ботото суох таах маһынан эрэ ыҥырдаан миинэн көхсүн баарда ээр был. Наһаа мөхсөрүнү уо кэһэтээри хайа суаанньа улуй онно. Кыдьыһыни ылгыт. Оттон ону таһынан эһи били кырдьаҕастар кэпсииллэрин аттын сирдэтэбит. Мин эдьиийдэрим Кутукап Миисэлээх кэпсииллэринэн барахаттар сарсыарда эрдэ туруоран ынах хомуйтара үүрбүттэрэ ытык ыыталлар буолла үүрүөхтэрэ да үлэлииллэр буо. Ынахтар хомуйан баран кэмээдээтэ хадьиэйго тиийэ ыталлар иһин диэн сир астыы барыстах быһыталлар иһин диэн курдук анаһайда көрүдьүөстээн таптаа көрсүүллэрэ тахта. Онто кырата хомустаах туһунан. Ээ, хомустааххыттан биһи оскуоланы бүтэрэн баран бостуктуу илиһэрыттахпыт диэн. Бүөккэлээх. Бүөккэллэй диэн баара дьэ. Мин анныбынан эрэ быраатым богуонньук. Уон бырааппыт оттон уо көрүлүүһүрүттэн. Аны ким этэр этэ? Миисэ. Бэбил лөкүө мааныта ол. Инде диирити. Кус боҕотун кус үргүүттэн халхара тибиттиэ кэрсииллэр этэ. Хомустаахха хайылыккалар. Оннук боҕо ол. Да уонна урут аҕабыт биир-икки эбизээт биир-икки ыттаах. Онтуга иһин биир ол булчут буолар. Кусчут куобах, куобахха да барар, куска да барар. Кыыл наада буолла кыылы да бултата бултуур. Ону таһынан моойоттугу. Аны эй биһин улахан хуох оскуола кэн э оскуола сылдьаммыт уже. Э звено. А звеноттан арахпакка. Онтон дьэ бары хыры хыллатааҕы буолу ханаан кэбисэ бу бигэ хубуруччу түөт уол субуруччу окко бары бардахпыт ти. Таһаама главный дэрэмни курдук буолааҕы улахан киһилэрэ. Онтон ол эн армията кэлэн баран аҕам сүөһүгэ үлэлииригэр бөрөһүттээбитин диигин диэн. Ону хайдах уһуйбута ий? Оскуола эрдэхиттэн. Оскуола оскуола үөрэнэ сырыттахпына оттон уже аҕам бөрөлүүр эрдэҕинэ каникулга, өрөбүлгэ, субуота өрөбүлгэ маннык чугас эргин тахсыһан киирэр этим була. Онтон туохха оскуоланы бүтэрээт даҕаны сразу бөрөлөөбүтүм. Ол армия айым баран кэлбэккэбин эрэ. Оскуоланы бүтэрээттэн сразу ылла. Онно батыһыннара дии үөрэтэр этини бэйэн туһунан иһин. Ата уол дьиэтигэр олорор була, аҕам сүүһү көрөр була. Ону дьэ хайда ииттэн, ол онон барар аны сири-уоту дьэ бэйэн бэккэ билэр буолуохтааххын. Аҕабыт хайдах курдук сири чопчу именно ол онон оннук направлениенан хайдах мастаах эринэн бараргын ону барытын ыйан кэрдэн биэрэр этэ батта. Ол оннук чопчу ойуулаан биэрэр. Ула өттүө көрөөн. Онно маннык мас баар. Ол маһын хайда эрэ туохтаах. Лабаата хайда эрэ биир өттө маннык туох тура уйалаах курдук дуу, эбэтэр ачаахтаах мас турар дуу, кураанах мас турар дуу, барыта этэр. Ол оннук маһы көрдүн даҕаны аны халдьаайы өттүгэр көрөр, үөһэ уолан араатах дьэ биир мас уола быыска курдук үүнэн турар. Оо, ону эһиги тиийдин уол аата ол сир буолар диэн. Онтон мула аны ырааһыйатын игин ойуулаан биэрэр, маннык ырааһыйалаах, оннук өтөхтөөх игин. Чэ ол оннук аҕамы үөрэтэр буолан. Ата уол оскуоланы бүтэрбитим кэннэ тэҥҥэ бэйэм кытта сылдьыспаппын. Ол Мигири баһыгар ханна эрэ ол бөрө өттүгэр игин хантан тиийдиэҕэ бу түүйээ даҕаны кыайан тахсан киирбэппит буолла. Бэкэ ол оскуола сылдьан бу бэттэх чугас эргин дьиэ таһыгар эрэ сылдьыбыппыт. Бу бэккэ гына уҥуор хочо өттүгэр сылдьан бу өттүгэр була бу түүйэ ити бу туохха уу ким этэй ити улахан халаалаах Даваччыма диэн. Аа ити итиннэ тиийэн мааммыт төннөр этибит. Ол дьэ оҕом тоҥоон хаалыа диэн, тоҥуо хайыа диэн үллүтэн биһиэм диэн куттанан ыраах барбат буолла. Чугас эргин оҕо сылдьабын. Онно сылдьаммыт уол биир бөрөнү ылбыппыт түүйэ. Тугутта ити ким этэй Өлөннөө үрүйэтэ диэн этэ Өлөннөөххө тахсыы туга үрүйэтигэр били өтөхтөөҕү сыырдьыар сэргэлээйин быһылаата. Ол онно биир бөрөнү ылбыппыт аҕабына оскуолаҕа сылдьаммын ону ол ыттаран турар. Оннук бастакы бөрөбүн онно бултаабытым диэххэ дылы. Ону холобура хахаан хайда иитэри хайдах албастыыры барыта онно көрдөрө. Ол онно ол бултаатыбыт онтон мунааны иннибэтэх эҥин капкааннарын көрдөрө була ол онно киирэн ииппитим манан киирэн аппын манна ииммэннэ манан аппын манна баайбытым салгына маннык үрэҕи таҥнары салгын охсор хаһан даҕаны үрэҕи таҥнары киирэн ииппэккин эттэ хаһан баҕарар түүҥҥэ өттүгэр кыһын түүҥҥэ өттүгэр салгына манна үрэҕи таҥнары салгын биэрэр. Ону ол салгыҥын ылбаттарын курдук хайаан да өрө оҕус иит тахсан иһиитэ аллара түттэ. Аны сыырга буолла эмиэ оннук биир хаһан хайаны таҥнары киирэммин ол иитэн маҥан өрө көмөн тахсыбакка ити курдук албастара ынырык элбэх буолла диигинэн кэпсээтэххэ. Ол бу манна эһиэхэ кэпсээбиппин эһиги кыайан өйдөөбөккүт. Булчут улахан булчуттар эрэ өйдүөхтэрэ. Улахан булчуттар көрүөхтэрэ диэн баҕа санаанан кэпсэтэбит. Онтон туох эн холобура билигин малтаччы аҕаҕын куоһардын дуу илик дуу? Оттон адьырҕаны бултааһын бытына. Сурдарыттан бултааһыҥҥа тараа куоттум буолла. Аахпаппын бэйэ. Аҕам мулаана кылгас кэмҥэ эрэ ити хамсанан ыллахтара. Аҕыйах сыл иһигэр хамсанан. Аа, били бөрө мэнээхтээбит. Онно ити биир сыл 38 бөрө диэн элбэх буолбатах да. Биир сыл 38 бөрөнү ыллааһын диэн. Киэһэ аайы биһи дьоммут ону кэпсэтэллэр этэ. Бүөтүр оччону бүдүһү, баччаны бүдүһү дии үөрүүлээх олук гына оччолорго телевизор да төлөпүөн да суох буолар. Холуму да буолар этэ. Күҥҥэ килиини игин ылаллар. Ото манна дьиэттэн хабарахта ыты ыты хаптар дьонно кытта бааллар дии киһи барыта бөрөһүк буола сыстыктаат. Онтон Холобура, иһири дойдуну билэрин билэбин мин. Түүйэ Хамаҕаттан Молоҕодоор оруобуна көҥүс арахсар сириттэн хас эрэ биэрэстэ диэбитэ иннэ уҥа халааным халхан үрэҕинэн бардахха уулаҕа үрүйэ таххар диэ. Киниттэн уол ыйдарабын. Ону матасыгылынан баран истэх оруобуна оччону көрдөбүтүм. Матасыгылы исписээлинэ ньоолго туруорумун мээрэйдээн барбыт. Оччону көрдөбүтүм. Онто кэлэн аҕаба кэпсээппит, ээ, кинини кытта дэннэһэригин аны компас буллаа дии Кири-уоту билэринэ, үрүйэни-харыйаны хаспытына кини аҕа кэрийбитии суоҕа улахан кыһыттаан булчуттаан кини барытын билэр диэбит. Ынырыктык хайыр этэ. Сөбүлүүр убаастыыр этэ. Сөп. Аны буоллаҕына туох били сүөһүгэ үлэлээн үрдүк ситиһиини ылла кини. Хукачылар оҕустара Бүөтүр Дьөгүмүн оҕуһу баппакабына биир хайын айдаан буолбута дии. Бара-баралар алта уонча улахан атыыр оҕус оччолорго ити Баһылай Чараҥын бааһынатын күрүөтүн айатан диэн, хочоҕо киирэн диэн. Ол ол ханна тутар туһуна кэпсэтии ол буолар быһыылаах этэ. Оччолорго дьэ билигин Дария Көстөкүүнэбинэ ахтарын оһох Хачылар Аны барыта оҕустар буолар. барыта оҕустар. Онно ити ханна эрэ кэмҥэ били Ньирэ эрдэҕинэ игин били чыскылаан биһэллэр этэ батта. Били материалбыты. Аа эрдэ. Онтон була борооску буолла эһиги ыһылыар аны аттаан биһэллэр эбэтэр. Ону була аҕабы пуллааны дьэ уол оннук гынар куһаан үһү диэн тиэмэтэ дьэ уолу бастыбаллаах дьалла. Наа бэйэлэрин сылдьаллар. Аа онтугалары адьаҕайдык оттон Ыйга то хастыы этэйдэ? Сүүрбэттэ тахса отут. Отуттан тахсалыы киилэ биллэллэр. Аа, хукка биирдии киилэ диэн да көстүгүлэ Дети баар дии. Ол улахан үлэттэ кэлэрэ. Хонон тура-тура манна киилэлии хааҕы сыбыыр курдук буолан тахсар. Ханаа кэбистэ. Ол булар була онно түөрт уонта тахсылы киилэ биллэр сүүлэр бааллар. Ити бэйэлэрин истэригэр булла. А так среднем ол отуттан тахсылы киилэ биллэр булла. Ыйга. Хороҕо булааччы сүүрбэттэн тахса игин булуо отуту кыайбат. Ханныгын эрэ түөрт тахсалыыны биэрэ сырыттаҕа. Онтон основном средняя манна хайытан биэрэллэр. Ортотунан баччалыы киилэ привес. Ол, ол кэмнэргэ икки тыһыынчалаах кирбиини үүтү ыан ылаллар. Сүөһүлэри түө сентинери аһаннан туттара сүөһүлэрэ. Знамя боҕо, вымпел боҕо, фонда боҕо булпут диэн бэрийэ ахтара. Оннук. Отеа Герман Петрович хаһан ыҥыттан буччу куопун? Түөрт уолтан аҕам аата биир киһим диэн. Оттон баар оҕо ыалдьан ыалдьан иһин доруобуйам өттүнэн арыый туохтаах буоламмын дьиэттэн дурдаа да сылдьыбытым ахсааннаах. Аҕаҕа кытта биир дурдаа иһин элбэхтик. Ону саас дьыл куска андыга киирэр көҕүллээх буолар этэ оҕо ортохпуна. Түүн утуктуохпар дылы маныыбын. Бары оппос үһэттэр буолан киирэ утуйаллар. Утуйарым хаҕан уһуннарабын. Дьэ бар кус көтөр кэмигэр миигин ытык күүрэ эһэллэр. Утуйабын сарсыарда уһуктан туран маман соһуйан өмүрэн хантан кэлбит кустары диэммин соһуталыыр этим. Оҕо оҕо утуйдум да күүскэ утуйабын ба. Ну бастаан онно хаҥа аллайаммын улаханнык дьоммун кэлитэн турабын. Булка диэн булка кэнники хаты биким үөрэхтээх буолун диэн де олох көҥөнө от үлэтигэр туохха эмэ хойутуу оҕус барбыт киһи. Чаана сүөһү оҕо көрөөнү диэн дьиэһит курдук дьан баран кимнээр ордук үһүс кылаастан барбата бэһис кылаас кэнниттэн оттуу бараммын улаханнык туохтан матаһыс курдук этим. Алтыс кылаастан хаалаан кырап кистээбитим. Онто бурдук хаан баарыттан хайыы диэн. Вот кыттыгас булчуттары кытта бу убайбар үһү сүбэлиирин хайдах тутары хабарын капкаан хаарын иһин кылын тылын тутуһабын хабыһабын. Оннуттан капкааны хаамай хайаһына шкуркалааһын буолар этим я. Ол олорон этэ шкуркалаан бу ханнатыы уа буолар араас дьэбиннирбит капкааннарын ыраастатан. Билиҥҥи курдук үчүгэй ускурка буолбатах. Били маннык кынныннаҕына таҥаһа эрэ хаалаала урут дьаа ускуркалар этэ дии. Одьо ол онон дьэ аалыы оҕо онтубутун ол тааһын хомуйан ыламмар маннык сатааһыннаайым буолар эбит. Дьэ уонна ити урут таҥас куулунан буолла барыта дьэ аалыы буолла дьэ капкааны. Дьэ уонна оннук ыраастата ыраастатан матаһайда таһааран ууран биһэр ыраах тэйиччи дьиэ дьиэ сыта иҥмэтин диэн. Ити 79-ка уонна быһын хаамай бөрөмөлөөхтүк кэмиэр бултууллара кырдьык кэнни үөрэ курдук булаатта оскуолаттан тиийэбит икки иҥин ыйанан турар буолар. Кинилэр сразу көҕө айаам этэ. Тириитин хахтаан баран. Биригээдэ курдук айаннар үрдэх күүскэ сүүрдүк Хос сүрдээхтик тэринэн даҕаны хайыы олорбут эбит оччолорго. Тэрээһиннэрэ дьаҕай буолар. Уонна ол үс нэһилиэктэн Ренис Дьаакыбыла Абаҕаттан диэн. Абаҕаттан уонна Тэрэнтээх Өдүөт ону хайыыр эдүүт оҕо Аттарын тастаһан биһиэхтиннэ Рениспит эмиэ ыгыһып буо. Чоҕочохтон миинэр улахан аттау Эбэтэр иҥэһэлигэ икки халхааннаах буолар этэ дии. Кирилиэс курдук. Кирилиэс курдугунан хатаастан тахсан миинэ. Онтон Өдүөт ата намчы оҕус этэ. Ата соһолло сылдьар Ата соһолло сылдьар түннүгүнэн көрөммүт хайааччы. Асырдаттан дактык даҕаны хайааннар хайыы диэбиттэр эбит. Ну хаан ити угуллубатах киимин Просто бучук буолан хаамыттардан хайата диэн куобах туһаҕыттан кэлмэс саһыл быппыттан улаханнык куобах туһаҕа кудуругуттан иннэ олорор эбит. Ону куттанаммын ийэбэр көрдөрөрбөр саһыл диэхпин саһыл буолбатах аны аатахха сылаас баай күн буола бүтүннүү ибис-инчээй туга сыстан хаалбыт этэ. Кыһыл диэхпин кыһыл буолбатах куттана-куттанабын ийэбэр киллэрэ көрдөрбүппүн ийэм дьэ уу дьэ олох ботугураан баран быһаҕа ылар бэйэбит төрүкү кэрэмэ саһылбыт нууччалыыта крестовка диэн эбит. Олох туох байанай биэрбит диэн үөрэн-көтөн өсүмүт туох мөҕүллэбин да үөҕүллэбин да диэммин ити армията кэллээн бута бастыгы тугум ол этэ. Тон оттон Сыыйа манна сылдьаммын убайым уурталаабыт капкааннарын дьиэ таһыгар көр диэн ииннээн быкына бу мигириэ тиийбэт этим. Быкынаан бу түүйэ тугар иһин букталаабыт капкааннарын ону хайдах ииппитин иһин тэҥҥэ оччолорго сылдьар бокуой да суох тэҥҥэ уһуурар бэйэтэ анаанан супту бара аҕалар кэлэ аҕалар. Оннуттан бастакы туохпун эмиэ ити даваччыма тугуттан ылан турабын. Дьон араас буолар бөрө капкаанан туора уурбут иһин кулжайдарын бааллар да. Туора дии хайдах быһаарар тугу? Ободуга маннык хабарыгар олугар уһаты ууруллар була дии. Ону миэ удобнай этэ. Туора уурбутум маннык эстэригэр захваты кыччаан хаалар. Атаҕын өрө тэбэн миэ сөп маннык. Олору уһаты этэ олар тутар буолат. Түттээтэҕинэ, оҕостоҕуна. Мин оланна хараттын наһаа да көмөөспүппүн быһылах. Олох. Бөрө кэлэн барбыт. Кэлэн эстибит капканым туора туора турарын көрөн баран Эмэлэнник. Кэпсээтэм диги буолба. Маннык маннык. Онто диэбитиэр да буоллар ол тутуга хабыан көмөлөһө дьоммун диэбитиэр биэрэммин чаҕайа капкааны биэрдэ. Ону биирдэ ол быкыттан үттэппит туга чэркэйитин быһан барбыт бөрөтүн ары куһаныттардаах таҕыс ол диэки бөрө барда кэлэт дии булат домашний түлүпүөн оччолго кэлбит эбит үрдээх күүскэ икки ыттаах тахсыбытым оччотугу киһи этэ биир трактор калиятыгар икки туттары биһиги туппут этэ биирин олох калия иһигэр туппут этэ биирин ойон киирэн үрэххэ Өссө капканна капканна айдыр ол Капканна Чэҥкэйилэр диэн. Ол чэҥкэйити быстан күрүчүөгө уох тугунан ырайдыр капканнаах кылгас сыаптаах эбит этэ. Ону ити одьулуун одьулуун сылгыһыт уола Георгий көтүтэн күөйэн хаайан эргитэн өтөх иһэ киирбитин орон сиһинэ баттатан баттатан испит этэ. Таасын күнүөк кэлэннэр. Оны араазатта киллэрэн биэрбиттэр онно. Амматтан кэлбитин хыллыктаан ханта кэлбит Күтүөппүт Сэмэн одьулуун булла. Кини кини тиийэ диэн онно истэр булла. Ону ула ол диэкиттэн Амма диэкиттэн Кавказна бөрөгэллэ диэн. Аны күтүөтүм мин куоттара сылдьарбын билэр. Аны бөрөбүт биэһинэ ити быкыга үттэтэн бараммыт ити тугуна бу түүйэни быстараммыт Нэктиэ диэки барар. Ол аата баччы барда дии. Ол аата Нэктиэйинэн Нэктиэйини Нэктиэйини өрө таҕыста да уже одьулуун сиэлэ буолааҕа. Бабаҕалыы. Ол онно ол түбэ көрөн сылгы өлүгүн ону булан сиэһирдэригэр онно түбэһэн көрөн эккирэтэн атына эккирэтэн өтөххө илдьэ хаайан биэр. Онно киһи тута тутатына ол туттаһа тута сииһитэ Аны өтөххө бэйэтэ киирэн биэрдэ. Өтөххө киирэн ол сылгы хэннэҕин Оттон аттаах киһитэ куотан өтөххө куотан киирэн биэрэр. Онто ол онно хайа истэн дьэ ол кырдьык чуокка бу Аммалар киэнэ эбит диэн дьиэбэр кэлэн булла. Манна туохха оччолорго манна сулкачы олоробут. Онно кэлэн сулкачы олорор этим манна. Онно кэлэн хайыы була. Дьэ маннык маннык эн бөрө капкаанын көрөн билээн бэйэҥ киэҥин билээн киллэрэн көрдөрөр була. Көрө өттөттөн билэбин була. Аны бөҕөргөтүү игин боҕо аны. Бөҕөргөтөн оннук маннык ити урукку ити туттарыы сыбааркаларын киэнин өссө бөҕөргөтөн эрээскэ угайбыт сэсиэппит биир өттүнэн. Аны аҕабыт кытта саастыылар буолан табаарыстыы оҕолор була эрээскэ. Инньэ киниэхэ сыбааркалаппытын көрөн сразу билэбин була. Э бу биһиэнэ диибин була. Бу биһи капкааммыт диэн. Ол капкааммытын көрөөт эппиппэр дьэ дьэ маннык маннык диэн эттээм да ону көрөн баран дьэ дьэ мөккүспэппин диэн. Аны хайдах хайдах хайыыбыт дии була. Хайдах диэхпиний эн киһи быһыытынан суобастаах киһи быһыытынан буччу-буччута өйдөөҥҥүн аҕалан биэрбиккэ улахан махтал диибин буолар. Мин ийэ тугу көрдүүргүн биэрэбин диибин. Булт өттүттэн, тэрилиттэн диэтим. Капкан дуу, туһах дуу диэппэ киһим була. А, туһах бэстиэн дуу диир була. Аны оччолорго улаханнык маннык маҕаһыын аайы бар улуха туһах айыы. Капкан даҕаны дефицит. Ону булаа киһим булаана капкан саарбаҕа саһыллыыбын игин диэтэ. Ону ол инньэ диэн хайаабыта булаана төһөнү ылаан диибин муна киһибиттэн. Это үс-түөрт сахал капкана диибин. Ээ үс-түөрт эрэ булуо да. Мин дьааһыгынан биэрэбин диэтээмни. Ээ киһим хараҕын тиэрэ көрөбүн. Киллэрэммин саһыл диэтим батта саһыл. Эн эттин саһыл киэнэ диэтин. Дьэ үстээх капкаан. Диэн баран киллэрэммин манны дьааһыктаах капкааны киллэрэммин иннигэр уура эһэбин. Аны онтугум ыла иккили боруһуналаах. Ону ыла наһаа күүстээх диибин ону. Ону биирдии боруһунатын быһан ылан быраҕан биһээн диибин. Уонна туттарга үчүгэй диэммин. Аны ыла туһах диэбитигэр буллаҕына уонча иһин туһаҕа кэтэспитэ буолуо. Мин була онно маннык больно сүүстүү урут сүүстүү туох буолан быһалаата барда. Та оннугу оннугу аламмын иннигэр ылан буурээһэм бу баар туһаҕын диэбиппин. Наһаа элбэх диир Эй, хайда наһаа элбэх була. Капкаан ыйым быата ыйын онну маны тоҥороо диэммин киһибэ хайыыбын. Үөрдэ. Киһим ынырык булла. Атаҕай сири билбэт буолуо диир. Уонна бу бөрөбүн туттардахха ол тириитин хаччытын аҥардаабыт диэтим. Бириэмийэтин биэрбэппин диэтим уонна. Бириэмийэти уже ити капкаанынан туһаҕынан эйиэхэ барда диэтим. Онтон була түүлээн киинэ өттө булчук булчукка өттө мин эйигин баттаабаппын эн миигин баттаама. Аҥарын түүлээн хаччытын аҥарын эйиэ биэрэбин диэн. Оччолорго ити төһө эбитэ улуй бөрөбүт тириитэ. Мөһөх аҕа уон игин эрэ буолбут да. Урут оччолорго хаччы улаханны манныктаах тыһынчалыынан бырахса сылдьар кэм буолбатах. Мөһөх туолбатах кыра этэ. Просто учуттары стимуллаана хайыы диэбиттэрэ. Биэс бөрөҕө автомат саа премия, аҕыс бөрөҕө уу мотура биихыр, 12 бөрөҕө бураны биэрэн биэрдилэр. Общиналар игин оннук өйдөөхтүк баама хайыылар Биригээдэлэр игин холобура. Анаан дьарыктанар дьон дии. Бэҕэҕэ хайда инникке тиксибэтэхтэр эбит ол. Ол премиятын хоппос хайата диye бөрөтүн аайы ахсын. Ити республика холуура. Убаһа биэлээх убаһа. Убаһалаах биэ. Убаһалаах биэлэр. Ото ити тугар убаһа этэ убаһа арды этэ Убаһа этэ Ону ол Аны улаана холобура икки бөрөнү ыллын тый. Ону улаатыннаран иһэллэр. Биэ гыналлар онтон эмиэ убаһа онтон тый тиҥэһэ. Өйдүүрбүнэн биир сыл аҕыс бөрөнү туттаран сэттэлээх убаһалаах биэрбит. Өйдүүбүн чарантан кыһын. Өтөн ити арааһы уруйалламмыт кинигэ даҕаны бассаапка даҕаны бөрө өйдөөх, бөрө иэстэһэр, майгылаах. Ону курдук тиһэ кэпсээн эрэ. Бар да, бар була. То буттаһар киһи ону аһыныахтаахпын дии Эйде. Оттон дьон дьон Оннук оннук бултаһар этулла биһи бултаан бүппүппүт ырааппыт була этулла. Эбэтэр сылгы ола ииттэн ииттибэт да буолбуппут ырааппыт була этулла. Просто кини бэйэтин эмиэ тугар дьон икки атахтаах хайыр ириэр кэлиэ уохтаах диэн буруйдаах курдук. Бэтим то баар хайдах туох арааһы уруйаллар диэтэ киһи. Наһаа бэбиллэххэ киһи туон да баҕа Киһи аһынар да түгэннэр курдук баар буолар. Санааҕар бэйэн эр санааҕар бултаһар киһи дьарыгырар буоллун этириэс. Инник тугу токку киириэ уохтаахтын. Тугу ойбат да киирбэт. Оннук оннук. Ача бу Гаврил аҕатыттан, эн убайгыттан Гаврилтан, ол эстибиэти курдугула. Ача били дальше Ыччаттарбыт ким тутар палочканы бааллар да бааллар да уохтар да диэйдиэҕин аатын ааттаабын ата. Кистэлэҥ, кистэлэҥ. Ата дэмин ээ. Уһулла сылдьар дьону бааллар диэн. Олох халхана диир курдук. Оннук. Өссө өссө Аны аны ити биири этиэх быһа. Аҕабыт хаһан даҕаны дьааты туттубат этэ. Туттубата да туттубата. Оччолорго көҥүл ити Туттубат. быылаабат эһиги. Көҥүл гынан ону туттубат этэ. Аны була миигин бултаабытым кэннэ хаһан даҕаны бөрөнү дьаатынан олох бултаабат буол диэн. Ыччаттаргар, уолаттаргар, бырааттаргар эмиэ инньэ сүбэлиир буол диэн. Эн Бэйэтин кытта маны утарыта дьэ сэриилэһэр курдук дьэ буолуохтааххын. Эн өйгүнэн кыайыахтааххын кинини. Киитэрэйгинэн. Киитэрэйгинэн капканнаан туһахтаан дьэ. Оттон холуура үөрэ-көтө олороҥҥун маннык бу табаарыскын өстөөххүн даҕаны үөрэ-көтө олороҥҥун остуол нөҥүө маҥан олорон дьэ аттаа көрөрүм кэриэтэ буолла дии. Аҕам онно дьэ сөбүлээбэт. Ол кэрэтэ дьоллоох кэрэтиһэн дьэ маннык капкааннаһа. Дьэ биһи улаханнык туһахтаан көрбөтө дьоммут үксэ наар капкаанынан була. Ото билигин хаамай гуманнайа туох диэн аатырар тугунан булту? Оттон күрэтэн ытааһын игин буктааһын булар күрэтэн ытыа. Капкааны Онду бие ханна табыллыбат була бие. Билин көҥүл капкаан туһах. Оттон ити сириттэн уотуттан күрэтээһин ити улахан эбэккилэргэ арыы тыала киһин киирбиттири айылҕа булаатаах биһи иһирбит уоппут биһи туохпут олоотун айылҕабыт ол диэнтэн онон көмүскэнэллэр бу диэн Урут Хевешке была саҕана бэртэлиэтинэ бултуу сылдьыбыттар Дьэ. дии Оскуоттаах Пиэстерим игин диэннэр Амматта кэлэллэр. Артыамыйап игин диэннэр бааллар буллар. Ороскуоп, ороскуоп тоҕо буолар интигэ? Ороскуота хаппата үгэ. Ити холобура ити Урут да хыаналаан туолуйбут диэки. Буччутта сүлүөттэрин иһин биир тугу хайаатыбыт. Тиһин дьэ холобура бу чааһа 800 тыһыынча диэн билин хайылла дии. Билин кыра туох общиналар иһин ола иһэллэр дии табаларын бөрөлөр онордоһоллору. Холобура ол быйыл биир күн бөттүлэ көттө аҕыс чаас. Туох баардыр марты куттула бүттэ. Ол бөттүгэ кэлэн ааһар бөрөлөр хаалаллар бу. Онтон холобура бу 800 тыһыынчаны холобура тиһин бу нэһилиэнньэҕэ тархаттахтара сэбир хэбиргэлиэ, бензинигэр, бурааныгар хааччыйа. Онтугар холобура хас тыһын барар эксплуатацияланар бу холобура. Да ол халгыҥҥа бүттүлүккэ ол түбэһэн түбэһэ түһэн ыталлар улдуттан. А так биһи аңар бөттүлүк көтөр этэ гынан баран оннук эффективнэй дии санаабатаҕым холобура Имбир барыта сиринэн. Ол сиринэн навыктар хаалбыттара туһалаах буолла убай да кэпсээнинэн. Это бу аҕа бу хаартыскаларга кыратык сырда этэ. Тобу убай улууска иккитэ чөмпүйүөннээн турар. Мин биирдэ чөмпүйүөннээбитим. Онно тобу тоҕон тоҕон аҕыс сыллаахха биэс бөрөнү туттараммыт аптамаат саа премия ылбыппыт. Онно иһин истиҥ саха бул хайыыр да үчүгэй этэ. Онно тубу аҕабыт бөрө бүккэ диэн сыалытыытыгар саас ахсын туох тэрийэр этибит иккилии үстүү сыл буола-буола. Онно тэҥҥэ улаата анаһаас эрээтэ кэлиэхтээх. Иһин ухачылар билэллэр элбэх киһи кыттан. Онно ол эбээт күрэхтэһии диэн буолбатах бу маннык туохха эмит холобура оҕолорбутун иһин тэҥҥэ дьэ сылдьан сааҕа сөпкө дьону кытта хайдах сылдьан сааны хаанаҕа тутарга оҕолорбут үөрэниэхтээхтэр диэн биир бэйэм тугум оннук иитии туга бэрээдэгинэн ол эбээт кыттаҕын кыайаҕын иһин диэн буолбатах Онон билсэ хайдах курдук дьону суппаччы төһө хаҥас саа кэлбитин иһин көрөн истэ. Күөдьээ буолан дьэ ол. Онон тыл бастакы тэрийэһэмити тугу өйдүүбүн Дьөгүөр Интиэбис олох чууччат дьык арыы көрөр туола онно кэһитэлии эбит этэ. Икки уостаах туохаатынан тиийэн ытыалаан сэрэх хото турар эбит этэ ыппытын түк көрбөппүн диэтээ дьэ. Чугас ачыкылаах чугаһы көрөр, ырааҕы көрбөт эбит. Тана тоҕултыгы ыталлар диэн тэн мишени игин көрөр гама достоверно үчүгү көрөрүм булдар ытыах эбит этэ. Ну оннук аҕа астаах иһин дьоммутун инник айааммыт ахты оҥорон ахтыыҥын оҥорон ычаттарбыт эринник туох хаалан иһинэн баҕарабын холобура. Пневматынан иһин сыалытаана бу эбэһэт тугунан буолбакка. Оннутен көрүҥү Тэрэккэ диэн оттон хачылартан Тэрэккэ таһынан улууска то бастакынан үрдэхтик хайыылыыппыт. То үлүһүйэн диэн буолуо да. Барытын бастакы уруолаахпыт диэн. Тэриллэн игинэ хачылартан Тэрэккэ хайта хотурун табарын масыба бааска олох арый эдэр билет улар Тэрэккэ олох көрөхтиһини кэриэх дьоннор. Саат киһи диэн улаатыы буолар эбит. Эҥээрэн Саат киһи диэн холобур ити киһи киһини көрөн үөрэнэр була диэн тутта-хаптан. Ыттым иннигэ санаммытым гынан баран дьэ дэриэбинэ да уолаттар бааллар эбит этэ. Эдэр да оҕолортон диэн. Эдэр ыччаттардан эмиэ даҕаны бааллар инньэ холобура киһи киһини көрөн хайыбыл. Онон то будущем кэлэн кыттыахтара диэн эрэллээхпин. Оҕолорбут илдьэ гынаммыт көрдөрөн иһитиннэрэн понимаатынан сылдьытылар. Чүөчэ аймаҕа эмиэ тар. Онон тоҕоҕоччу сааһытынан кими ыһыаналым? Илья Христофорович Данилов. Үрдээх туох ити үс көрүҥҥэ үс көрүҥ түмүгүнэн иһин үрдээхтик хайыыра. Олох. Стабильнай ытар. Биирдэ холура мөттөөх биирдэ оннук диэн буолбатах. Үс көрүҥү үһүөннэрэр олох маннык туох. Онон инэн киһи анализтыыр киһи саатыыр хайдах курдук уверенно саат киһин олоротун. Саа диэн то киһи эмиэ эр киһи аамай тугун буолар туттар тэрилим буолар. Инник күрэҕинэн эрэ муҥурдаммакка этэн ааһарбытын курдук эдэр кэскиллээх ыччаттарбытын оҕолорбутун туохха угуйур. Бэйэлэриттэн уверенно ханнык баар ситуацияҕа ханнык аахайдах иитиллэрин тутан хабан даҕаны маннык эбит оннук эбит билин араас омук хааллара кэллилэр предохранителлэрин киһи диэтэргин ылбычча урукку икки уостааҕын уктун предохранитель эбэтэр таһынан куруук бүтэр этэ ула билин саарааһа диэн иҥин араас киһи ааттарын аанын киһи тыллара оҕоллубат үчүгэй үчүгэйгэ тэҥҥэ хардыылаан хайдан инни холобура хайаан наһаа да сааһыт буолан буолбатар тоҕолорура эн эр анааларыгар бэйэлэрэ увереннай курдук буолуохтаахтар диэн дэриэбинэ ортотугар саана аанаҕа хайта дьаһаннары техникаҕа онтон чехол иһин диэн ити барыта ирдэнэрин олоххо хайдыыта инник холобура билиэн сокуонунан бардаха киһи этэр дылы билиҥҥи ыччаттар билиэн туох толкуйга киирэллэр араас инстанцията элбээбэт лучше букка дьыбатаан ордук диэн лицензия диэн туох араас требования только ити биир орто сааһыт пернатайар куһугар мас көтөрүн киэнэ ити биир лицензия онно туртаска лицензия ылбыт план бу киһи ылга түөттэ түөт үлэ күнүгэр киирэр лицензиятын ылар төттөрү киллэрэн биэрэр күһүн туртаһыгар ылар киллэрэн биэрэр ити түөт үлэ күнүн бу сылга таах айаннаан тахсар холобура мен инникки ити үрдэхтик айым холобура өйдөөбөт суолларым элбэх ол ити туруорсаммыт охотовщество тугар деревняларынан маннык квоталааҥҥын ол икки үчүгэй киһи мустан от оннук жеребьевка буолла маннык жеребьевка буолла диэн оттон суут сокуон ирдэбилэ итинник аммаан быйыл бааччы ухачыла холобура бу быһылга киириибит мөлтөх то оруску плай ону ону хыналаабаттар учуоттаабаттар диэбиппин баар оҕолоро оҕустарар була дэриэбинэн киһитэ биир үтүө күн күһүн хаамай дьэ өлгөмнөөн оттуу мастыы сылдьаммын онно дьөлүбүөккэ киирэннэр холобура итини сыыйа үөрэхтээхтэр олохтон ирдэбилинэн уларыйан атын хардыыларга туох уларыйа тахсара буолла диэн баҕа санаалаахпын ити лицензия өттүө холобура токуһаанын арахтыбакка холобура урут оттон биир охота общество тугар киэһэ үлэ чааһын кэнниттэн тиийэн ньиэп көстүгүнэбискэ взнос төлөөн уон икки хоккуой балыктыыр эрэ буоллаххына сыһан барар этэ оннук үлэ чааһын кэнниттэн охота общество бэсэлээтэлэ дьэ быйыл на бултуурга көҥүл көҥүл ыллын диэн чэннилэтэ ха диэн баран баттаан кэбиһэр буолат билин ыччаттарга инник туох билин охота общество киирэн эрэр ити инстанцияны барытын аны билин киирэн обязательно безопасность диэн үөрэх бараллар үөрэнэллэр онтуйа суох саалаллара көҥүлэ суох ол иһин билин ыччатын бүтүннүү отутуо дылы хаастаах саалаах киһи ахсааннаах буолуо диэн. Олору урук оннук буолбатах буолар. Урук 18-тан туолду уолаттар оҕо творчество олох эбээнэһэ курдук. Минен олох наадалааҕынан ааҕар эрэ дьоннор хайыыллар. Эни холобура кэнники оҕустарыылаах буолуу диэн мен бэйэм уолаттардаах буоламмын үрээн быарым ыалдьар ити чааһар. Иитиин уже хайысхата уларыйан хаалла. Эн бэйэн хааҕын саадаххын биэрэммин киһигин эмиэ ыыппакка. Дурдаа киирэргэ тэҥҥэ сиэн, отуттаах киһибин кытта тэҥҥэ киирэн олорорум эмиэ биир хаала. Биир хаала. Ити холобура ити туох хартыллар иннэ инниктэргэ инник нюанстарга үбүлүөм этэ холобура олохпут ирдэбилэ туох туһана. Туохтан да толлубакка үөрэнэн киирэн тахсан. Онтон идик ити этэн аһарбытым курдук күнү-дьылы тугар сүтэрэллэрин иһин үрдээхтик суоттаналлар. Ити лучше хайабатаан ордук диэн. Хаалмаппын диэн. Интернет сайдыы дьиэтигэр көнөн иһэр Тондук диэн дистанционный диэн Бартаттан Гаврил мин эйитэ биир ыйытаанна. Олох уоһум төбөтө кэлэ Эн армия диэн ынырыктык бултаатым диэбитин дии. Бултасаллар этэ диэбитин кытта. Аттан Онто һырда дэрэ армия дьаттык кырдьык бултаан була. Ханна дьимкини? Бастаан учебка Шерлова гора диэҥҥэ чита. Забайкалье. Забайкальский военный округ. Онтон туохха Дурбачи диэн станция байыска тиийбитим. Ол хайа диэки баар? Оо, ити Харануур, Билитуу игин диэн ити диэки. Харанууру билэбин. Комсомольск на Амуре ити туох диэки барыга онно. Тэйиччи олорор этибит биһи станцията. Станциябыт. Онтон боевой дежурствоҕа бардахпытына ол Билитуй, ити Харануур. Граница бара. А, границаны. Кытай кытта границалар. Туох, короче, көмүллэн саха сатар танкалаах туохха укреп оройуонна улуус-балаабыт. Отон барыта истиэп дойду этэ, онто бултаа. Куобах. Сүүрүк боруода куобахта бааллар. Эрбэһин быыһына сүүрэр куобахта бааллар этэ. Туохтан ааттыылара ол куоба? Русак дииллэр. Хох тиги уһун харыс курдук кутуруктаахтар өрө ыстана-ыстана бараллар эти. Ол оннук тырылар этим. Аны булчукка ханта билбиттэрэй диэн бэйэм. Аты бэйэм кэпсээтэм ди уонна уолаттар даҕаны хайыылар аны нууччалыы аны билбэппи. Ини гынан миигин ханна даҕаны үлээн илдьэ барбаттар. Аны улар Үлэ эттэхтэрин үлэлэтээри, аһары үлэлэтээри тиийэллэр аны. Ону сөбүлээбэппит буоллаа дии. Ини ону айдаасаммын онтон олохтоону бу киһи олох акаары диэннэр. Онтон олохтоону бэйэм кааскабын кэтэн биэриэм була. Ол хахалыыра баллакка ыйдьа инник ананна. Хапсыйан биэрэллэр. Онтон кэнники уол хайааннар букка ыытаайаллар. Онно ол тиийэн баран. Конечно, туой туттарбаттар этэ, бистилиэт автомат туттаран баран бултата ыыппаттар этэ. Ол капкаан уонна туһах. Түөттү биэстү капкааннаахпын онтубун ол эргитэн күн үрүү бараммын көрөбүн. Аны улаана НП диэн наблюдательный пункт диэн маннык границаны көрөр туохха түүҥҥү өттүгэр үчүгэй баайы көстөр аны. Ночное видение көрөбүн. Онно ол утуйбаккабын эрэ онно тахсаммын дьэ ол Дурда курдук. Аа, ол онно курдук да уоран көрөбүн дьэ ханан туох элбэх саһыл дуу туох дуу. Уонна хорек диэннэр баара ити саарба абыраадьыйа курдуктар. Ол оннуктарын дьэ ылатылыыр этим. Хорек диэннэри онно дьэ билбитим. Ити колонок диэн эбит блин ити солонно олоро эгэ. Ол онно эмиэ бултаан турабын. Аны саһыллары биһиэни курдук манна курдук кыһыл саһыл буолбатах, араҥас. Онтон анараатах кыһыҥҥы өттө буланы арыйда сиэрэй дьүһүннэн аал. Дьүһүнэ арыйда уларыйан биэр. Онтугуларын бээ кимири диэн ааттыыллара саһыл диэбэттэр. Аны туртастыы бараллары бээ туора диэн эмиэ атын мааты Козелу барабын кииллэрдэ туор, казалыы ду, хайыы ду, чэ, короче, ити курдук атын маайда ааттыыллар биһи курдук буолбат. Уонна дьэ ол бултаан кэлэн бараннар миэхэ астаталлар была. Аппыайдар бараннар түүн пааралаан иһин кэлэллэр быһыла. Уонна сарсыарда миигин тутаннар дьэ дьэ бараннар ол казармабыттан, чааспыттан дьэннэр ол астаталлар бу. Хата хатыыгын диэннэр. Оннук төһө өр бултаабыккын? Оннук отто ол сулуйбалаан бүтүөн кэлиэхпэр диэри буллаттар. Икки сыл отто сулуйбалаан кэлбит. Оту гынан ол укреп райоҥҥа бары дьуһуурустубаат тураҕын. Отто ол онно бардахпына эрэ бултуум да. Отто чааспар эмиэ бултуохпун сөп гынан баран онно аны Дьарык. барыта туох булла. Нэрэ. Куорат куорат булла почти. Ото чааспар дьэ сылдьан эрэ эмиэ дьэ бултуу сылдьаммын аны булдум ачаалар Аны гарыныса бэйэтигэр чугаһаатахпына эрэ үчүгэй курдук инньэ гынан онно эмиэ балыҥка быт элбэх эмиэ. Пограннага икки, икки төгүллээх тутуллан турабын. Погранна олох чопчу кэлэннэр туталлар этэ миигин. Приборносной приборно көрө олордум. Аны барыта кэпсии олороллор быһалааччы ханнык таас кэннигэр саһан сыталбын. Массыына иһэрин көрдүм даҕаны саһан. Аны ула манна аҕыйах туох километр иннэр курдук манна гарнысау көстөр была. Бу полосалара кэлэн баран. Ол ону пограничниктарын бу кэлэн ааһаллар. Онно кытта тиэмэ кэпсэтэби хайыбыт. Этэ. Онто кэннигэ оло миигин сразу онно сразу месте хайа турума игин диэн оннук. Аны ол аны кэтээн баран олороллор, аны массыына кэлэр, массыына кэллэҕэ дьэ биирдэ ыттаайын түһэннэр дьэ төгүрүйэн тураннар дьэ туруораннар дьэ ол илииби өрө ууннаран туран эрэннэр. Ити курдук. Граныса чугаһы уохтаахпын уолу чугаһа аалабын Аны ула биэри биэри курдук куоба айы хөгүүлээхпин. Граныссаны уолу Куобах сүгүүлээх өйүөлээх туораан эрэр диэн хайыыла буллаабыту хайда эбит. Аны солдат диэхтэрин аны таҥаһын таҥаһым оттон солдатскай соҕус гынан баран эти туох була. Бусулаат иһин эрэн. Бусулаат уонна истээх били ыстаана. Хаатыкалаах. Уонна хаатыкалаах бу. Уонна били бэргэһэм маннык туох уһун туохтаах аны маны ханна эрэ барар уһун туох таах баар буолар батта ол оннук бэргэһэлээхпин ону туох ыйын курдук көрүллэ быалаата үспүйүөн туох баран эрэрин курдук туох туох оройуоннарын киирэ аларын була туох полоса Онто хороҕор иһин түбэһэн үчүгэй баҕайытык кэпсэтэн ааһааччыбын ээ. Онно табахтыыр иһин уолаттар да табах иһин көрдүүллэр. Ону дьэ дэлэмсийэн иһин табах иһин биэрэр этим. Онто кэнники дьон уларыйда. Это угристе биэрэр наһаа тутатыйан. Куолаах кирэтэ кытайга бара хаалыйдыытырыбын. Ити истиэпкэ улахан моой кутуйахта бааллар этэ. Хомяк дииллэр туох дииллэр дулҕан. Киһи отуругутта улахан. Ол ол оннуктары туһахтаан ылар этим. Дьэ нууччалар халлаллар этэ. Хайда туһахтаан ылаан диэбиттэр. Бу ороҕо көстө булу кутуйах туга. Онно ол тугар ороҕор онно ыламмын туох кыһыл боруулахан ымын эрийэн бараммын хатыйан петлэлээн игин эмиэ куобахха туһа иитэ курдук хайаан бараммын Тоһоҕо больный анда. Онно ол сүүрбэлээх тоһоҕо баайан баран буоламмын сиргэ анньан биэрэбин. Ханна барыа ол сүүрбэлээх тоһоҕо сиргэ батыра анньыллан турарын кыайан быһа тардан да барбат, аны туура да тардан барбат. Онно иннэн олорорбун. Ону тиийэн көрдөрө бу иннэн олорор диэн. Дьэ көрө-көрө халлаллар. Ким Дария Петровна кинигэ аҕалбыта. Аҕалаһар диэн Ол онно аахтахпына, дьиэ кэргэҥҥэ ийэбит Александра Гаврильевна бырааттыы Гошалыын Аҕа дьылга барыбытын маскараат оҥорор ыаллар этэ, дьэ тэрээһин оҕону тэринэллэр итиэнник баара да дьиэ кэргэн иһигэр. Баар буолла. Сыахаларынан этиэллэр. Семьянан була. Урут ити аҕабыт ийэм баар эрдэҕиттэн була. Аҕабыт буоллаҕына мин өйдүүрбүнэн баар эмээхин буолар. Ийэбит арыый улахан этэ буолла, уруостаах аҕабыт этэ. Ини оҕонньор буолар, бүөччү туттан баран кырдьаҕас оҕонньор аатыра сылдьар. Аҕабыт кута-мата хоҕордии буолла аҕабыт. Уонна дьэ ол бытырыыскалар этэ эриэпэни гин элбэхтэ оонньооппут эбит ол элбэхтик бэрт буолла Тэргэ кулукка Симийээнэн урут сыархана онно тиийэммит. Отут зона кэнсиэри уоллаанан үрүсү чабырхахтыы этиги. Аны дьиэтиэ дьарыктанар этиди. Хо. Оннук Оҥостон олорон дьарыктаммыта хуох. Аа, хуох була. Кулукка да кэлэн репетицияларын туруйан билдит көмөлөө. Ынырык билиитэннээбэтэхэ артыыстартан туох титэҕэ уохтук ылыбырытыр этиги. Били кими манны кытаан чабырха аа киирэн симияхи. Хуох буоллаах. Бары ийэбит өттүнэн буоллаах. Талаан мөлтөх. Дарьик Трулегин ааҕыһы. Оннук тыллаах киһи дии буоллаах. Бити ынырык талаан этэ. Ато аахтаҕа уһуннук түргэнин. Оны биири да сыыһа аҕалла, биири да Илин-кэлин арыйдаҕына урут хойут бутуйан этэн биспэт. Аа, оны бырасты бары киһи истэ гына Ити эмиэ талаан буолуо. Ити олох талаан буолар. Ол ыарахан ферма үлэтиттэн, бултаан, ордорон баҕалаах, талааннаах буолан хайыпа. Дьэ тура кэпсэтиибитин түмүктүөҕүн, наһаа үчүгэй кэпсэтии буолуо долгу курдук. Түмүктүөх иннинэ биһи баҕабыта диэхпитин баҕарабыт, биллэрин курдук бииргит улахан эппиэтинэстээх объекка дьону хайалайан үлэлэтэ Гаврил сыспай сиэллээҕи иитэҕин, аахсарсаны кэрийэн бултуугун, бу үлэҕитигэр ситиһиини, чэгиэн-чэбдик туругу баҕарабыт уонна эһигинэн сирэйдээн дьоҥҥутугар дьиэ кэргэнтэгитигэр дьолу-соргуну баҕарабыт. Барыгытын баай байанай маанылыы турдун, санаабыккыт сатанан истин, баҕа санааҕыт туола турдун диэн чэгиэн доруобай буолуҥ, дьаҥ-дьаһах тумуннун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит уонна бу кэлэр дьүкүтүгэр Махтал. кыра киһи Көмөлөк. Махтал.